Rāgaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ, āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. ต่อไปเรากล่าวคำสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณที่พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยบทพระคาถาบารมี 30 ทัศ โยมแม่เหลืองก็ 116 แต่ถ้าไม่มีโยมแม่ก็ได้อยู่แล้วนะ Dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya para pāramī sampanno, mettā